Dorian. Prologue. Petit Papa Noël. Les délicats flocons de neige, saupoudrés de paillettes d'or, sous la lueur des élégants réverbères, virevoltent avec une grâce éthérée dans la rue déserte. Voilà toute la poésie dont je suis capable à cette heure. Magie de Noël, mon cul. Un petit tourbillon de vapeur s'évade de mes lèvres desséchées par le froid, tandis que mes pieds crissent sur la couche immaculée. Les décorations lumineuses qui clignotent au-dessus de ma tête couverte d'un bonnet me tapent sur les nerfs. Amanda lancerait une pique sur mon esprit mal placé, mais j'ai l'impression que ces sapins pâteaux couronnés d'une étoile filante s'apparentent à des phallus géants qui crachent des jets... Ah, ne nous égarons pas. Quand je suis à peu près bien luné, je savoure le bruit de la couche qui craque sous mes chaussures. Il me rappelle des souvenirs d'enfance agréables. À la tombée des premières neiges, je jaillissais de la maison, tel un boulet de canon. Je me réjouissais par avance de tous les plaisirs qui m'attendaient. Les jeux avec les copains de mon quartier, ma luge constellée d'autocollants, les bonhommes mal foutus, les batailles de boules endiablées. Je comparais ce léger crissement à celui des céréales au chocolat blanc en forme de lune qui croustillait sous mes dents. Cette nuit, je nage dans l'indifférence. Mon esprit adulte, devenu plus pragmatique et austère, est accaparé par ma mission, qui n'est pas des moindres. Retrouver ce connard de Père Noël. Je suis frigorifié. Dans la précipitation, je n'ai pas pensé à emporter mes gants, ni à enrouler une écharpe autour de mon cou, ni à sortir les pompes adéquates. Les semelles de mes luxueux mocassins de businessman sont trop lisses pour le terrain. Vu que j'ai failli me casser la figure sur une plaque de verglas devant le bar, que j'ai trouvé fermé à mon arrivée, je me déplace avec une prudence méthodique, en suivant les empreintes irrégulières laissées par des bottines crantées taille 45. Je décoche un coup d'œil grincheux à la bête folle qui batifole joyeusement dans la neige autour de moi. Les chiens sont censés être capables de pister quelqu'un à l'odeur, non? Parce que le mien ne m'est d'aucune aide. Mademoiselle plonge sa truffe dans un mont poudreux et éternue 2 fois d'affilée, sa queue touffue fouettant les airs. Son pelage noir et blanc parsemé de flocons, elle bondit comme un cabri avec un jappement enchanté. Bon Dieu, quel tintamarre! Ce sac à puce excité va réveiller tous les habitants du centre-ville. Silence, Silver! Au pied! Ordonnai-je sèchement en la désignant d'un index sévère. Mon boulet duveteux me regarde d'un œil espiègle, s'ébroue pour m'opposer à un refus, et sprint vers un coin obscur en arrosant de neige un mur dans sa course véloce. Sur le thermomètre de mon autorité de maître, je suis à moins 30 degrés. Elle m'obéit uniquement si ses intérêts canins rejoignent les miens. Elle se fiche de mon objectif nocturne. Ce qui la grise, c'est de gambader et de s'amuser. L'excursion imprévue la ravit. Moi, c'est l'inverse. Je me serais bien passé d'aller me peler les couilles en ville. Il est plus de 3 heures du matin. Par chance, je n'étais pas encore couché. Je travaillais dans mon bureau au moment où j'ai reçu un message qui aurait paru étrange à quelqu'un d'autre. Un lien YouTube vers une chanson des années 50, Petit Papa Noël de Tino Rossi. Chaque fois qu'il est saisi d'un coup de mou, Monsieur Klaus l'écoute en boucle. Ce code de détresse ne signifiait pas qu'il était descendu du ciel avec des jouets par milliers, mais qu'il était parti en douce noyer ses malheurs dans l'alcool bon marché. Avec un soupir résigné, j'ai éteint mon PC, empoigné mes clés de voiture et enfilé mon long manteau noir avec mon jeune husky sibérien sur mes talons. La discrétion est essentielle. L'image du Père Noël doit rester irréprochable. Bien que cette clause soit implicite, il est de mon devoir de la faire appliquer. Si les gens découvraient que l'idole de l'hiver est un pochetron, sans parler de ces autres addictions auxquelles je préfère éviter de penser, la cote de Christmas Park dégringolerait. Son égérie à la barbe d'ivoire ferait la triste une des journaux à scandale. De nombreux parents refuseraient d'emmener leurs gamins chaque hiver sur le site, ce qui causerait de lourdes pertes économiques au sein de notre florissante société. Jusqu'à présent,
En fliquant la star internationale du parc, j'ai réussi à éviter que les médias fourrent le nez dans nos affaires. Mais l'an dernier, on a frôlé la catastrophe. Je ne compte pas non plus rapporter cet écart de conduite à Amanda, même après avoir ramené le vieux bonhomme obèse en sécurité dans son château de glace. La directrice aurait été furax d'apprendre son échappée pas très belle. Pour revenir au présent, je note que les empreintes du fugitif deviennent de plus en plus désordonnées. Mes sourcils se froncent sous l'ourlet de mon bonnet sombre. Combien de vers s'est-il envoyé cette fois? Vais-je le retrouver en train de vomir tripes et boyaux derrière une benne pestilentielle au fond d'une impasse, au bord du coma éthylique, comme l'autre soir? Une colère sourde fouette le sang dans mes veines. J'ai autre chose à foutre qu'à jouer les Klaus-Sitters. Sitôt qu'il aura décuvé, je lui passerai un savon monumental. Mais je reste conscient que mes blâmes ne servent à rien. Il recommencera à boire. C'est un cercle vicieux. En vérité, je ne suis pas énervé que contre lui. Le propriétaire du bar, son soi-disant pote à la vie à la mort, l'a encore laissé picoler, et pire, a consenti à ce qu'il sorte dans cet état. Je fulmine aussi contre Amanda, qui me laisse gérer les merdes en coulisses pour briller sur scène. Contre mon ex, qui s'est défoulé au téléphone sur moi ce soir à cause des conneries de notre fils à l'école. Contre moi-même, qui suis trop débordé par mon travail, qui émousse ma vigilance. Contre les visiteurs irrespectueux de nos parcs ainsi que les milliers d'employés qui se plaignent de tout et n'importe quoi. Et surtout, contre les fêtes de fin d'année, qui se rapprochent à grands pas, synonyme de triple dose d'organisation, de paperasse, d'inspection, de recrutement, de rendez-vous, de coups de fil, de réunions, de complications diverses et variées. Je suis fâché contre le monde entier, en somme. L'aboiement jovial de Silver m'indique qu'elle a flairé quelque chose. Je relève la tête des traces. Enfin. La rafale brûlante de ma rage se délite, remplacée par une bise fraîche de soulagement. Il se porte bien. Je respire déjà mieux. Je distingue une silhouette familière qui me tourne le dos, debout au pied d'un lampadaire. Vêtu de son épais manteau écarlate bordé de fourrure blanche, le Père Noël chancelle en fredonnant de sa voix de baryton éméché. Ses fesses dodues se dandinent avec une maladresse balourde tandis qu'il pisse dans la neige. Merci pour cette magnifique image que je ne pourrai jamais effacer de ma mémoire. C'est ma soirée, apparemment. Vive l'ambiance des fêtes et la magie de Noël. Renfrogné, je m'approche par derrière, mais il ne m'entend pas. Il continue à chanter les paroles qu'il vient d'inventer. Une parodie stupide de mon beau sapin. Il possède un vrai talent, si on peut qualifier ça ainsi, pour détourner les chansons de Noël et les adapter à sa sauce excentrique. Ne nous plaignons pas, celle-là est relativement soft comparée à d'autres qui ont, hélas, fait saigner mes tympans plus d'une fois. Mon beau sapin, roi des forêts, que j'aime ta biture. Quand par l'hiver, je suis pas guiré, pointe-toi avec ta putain de parure. Tes joujoux vibrants par milliers, et une belle pépée à ton pied que je retrouve la branche dure. Et il couronne son refrain par un rot sonore avant de glousser comme un vieux dindon ravi de sa composition improvisée. En prime, il essaie, je dis bien essaye, de dessiner un arbre de Noël dans la neige avec son jet d'urine. L'étoile au sommet du sapin ressemble à un insecte jaunâtre à 7 pattes. Il ne manquerait plus que la chienne pose une pêche ici pour créer une œuvre d'art scatologique. Je suis partagé entre l'idée de rire avec lui, de grogner d'irritation,
ou de soupirer de dépit.